Srangshala Telamra YTA Block Committee ni Uttar Pulinpur Edisi Village by Khobjak Tingoria Kamini Bukhuk kajal Debbarma shal keduk maromui hamya ongoi tongmani no Thangwi chubalaikha aro Telamra Political District YTF ni Working President Takhuk Manus Debbarma tei Telamra YTF Block Committee President Siddhartha Debbarma tei joto YTF ni adong rok Thangwi chubalaikha hingga tini oro kuthum laimani karon tamo dara puilano hambai जों tini oro Telamra Block Committee ni bukhaktei जों tini oro duski disi village by khobjak tingoria parao phaisok kwlaijak tamni himale जोंनिया puila sini YTF ni asaimani sal first foundation salo जों khobor mankha je sini Bukhuk jukmasa oro kedukma sal romui hamya ngitong nei hingke aboni yagulo sini president tei Telamra Block Committee borok wansukलाइखा जेहेतु sini kwbangma tipasa hasteo ba ke sini amsayo je hamyang tongmarokno chubalaini hini buagrani dagi mungbai जों tini phailajak oro hingke जों naimankha je sini rugi belai serious ebong bini nukhong chaya borok samung kaisa nangtongnai jau hingke borokni bo sabo tongo hingke o rugini ekdom mane asuk serious condition abono bo lukuroni thani biha chuba sano hingke aboni bagino ang jotto sini tripura hastini khagnang lukurokno koinai je ani o je video no yakheba nai tongnai rono norbo khakwa tong hangke kisa chuba dibono sini tipasa amnesty tolau kwlaijak buibai suklukjak tongo amoni bagino जों basana nangnai जों sisana nangnai sini tipasa borsongno जों mathangna nangnai hain bagino jotto khagnang lukurok norok je mansak bo hingga tini darano kaisa kok sungnam sungo tini o jaga tamni bagi kuthum laini nakha Blake hambai sini media person no जों tini mia जों khanaka sini Uttar Pulinpur bisi by khobjak tingoria kamio sini Bukhuk juk khoroksa bolaikai serious condition Sakhamyao goi thangro kwlaijak hini जों khanawi ani Telamra Block Committee ni joto sengkra khong tai sini phaimana phajak district committee ni working president sini Manus sarbo sini or local ni koijon warriors jo tongo boro or tini Bukhuk juno nani hini phailemani hingga kiti mite je mantui khaganang sini ingo warriors of chubalai klanglai na hini जों wansulai जों tini oro phailemani जों nukhai o jaga rugi bulai serious condition hingkai onok rugini je busai eba bini bofa sini tabu edisini je edisi hapangni sini Sakhamyao ni मन्त्री सिनि बरं गरं सार कमल गलायनि थानिबा सुबासु सानो बवा हाइकाय अरबिनो बवा हाइकाय जों लांमानो बवा हाइकाय तामखायनो आबो बरक आल चापमाले एं दखा आबनि बागै जोंनो बरक रिहिनै जों तिनो मा फाग्या ma mani kisa kok sungnam sungo nang na oro to jora kolok marombai sori hamya hin khnao